Kithawi a, eite Topa eite kidalna ahi hi. Tuni in ah February kha i thulu ding. Hih lungsim pa in ah February kha zang leng ci-in ah hong cial nuam masa ka hi hi. Topa eite hoihna zong om ding a, eite adingin Topa pen definition tuamtuam ahi ding a, nang adingin Pasian kua a ci-in ah kidong leng a tuamtuam hi kha ding hi. Tua bangin ah hong gualsut deuhdeuh in ah i thulu kum, kum thulu pen bel eite diktanna hi. Tuate sungah hong seng nen suk uh a, tua lakah tu kha adingin ah eite kidalna, kum bul i pat tawh zong kipuak mahmah in ka ngaihsun a, Pasian pen eite kidalna hong hi photphot leh na khempeuh pen gualzawhna in ah hong zui dingin ngaihsutna lianpi zong ka nei ahi hi. Tuni in ah Pasian pen eite kidalna hi lo a, ei le ei theihna, ei pilna, ei siamnate pen i kidalna a na hi khak ding pen lauhuai kha mahmah ding hi. Tuni in ah Lai Siangtho zong i pulak a, mihingte bangmah gel zongin Pasian deihna zong i ci a, tua ciangin ah na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, na theihna suang kei in zong i ci a. Tua mah bangin ah tuni in ah hihte pen Pasian in ah a nungzuite ahi zongin ah leipian tunga kipanin ah a nungzuite in zong khat veivei Solomon hih paunak geppa nangawn in zong a theihna na suang kha hi ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangthote om kei leh kigelh lo ding ahi a, leitungah i tuah thu ahih manin ah hong kigelh zel hi. Tua mah bangin tuni in ah Pasian eite kidalna bangci in hi thei ding hiam cih pen tuni in ah en khawm ding hi hang. A tangte la Late nambat 3 sung hi ding ahi hi. Lai Siangtho i tawi leh i na en ding uh a, tua ciangin ah i tawi kei leh zong phone ah i na en ding uh hi. Late nambat 3 sung hi ding a, a vek siksek in ah hong simsuk ding hi ing. Late nambat 3na panin a kilakhia hi hi. Topa muang in, Topa muang in zingsang thungetna ahi hi. Topa aw, ka galte tam mahmah a, mi tampi in kei hong langpan nainai uh hi. Pasian in amah huh lo ding, mi tampi in hong ci uh hi. Ahi hangin Topa aw, nang pen ka kidalna lum, ka minthanna le ka lu hong khongpa na hi hi. Nakpi takin Topa ka galsap a, amah in a mual siangtho panin a hong dawng hi. Lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Keimah hong galbawl, a hong um cih mi 10000 tampite ka kihta kei hi. Tho in Topa, kei hong hon in, ka Pasian. Bang hang hiam cih leh ka galte khempeuh pang na sat gawp a, migilote ha na sutan hi. Gualzawhna pen Topa nangmah hang ahi hi. Na mite tungah na thupha hong tung ta hen. Topa in i Lai Siangtho simna thupha hong piaksak ta hen. Hih pen David i thungetna, kahna la ahi hi. A neu khatna le nihna i sim ciangin ah bang kimu hiam i cih ciangin ah, Topa aw ci-in ah, van le lei bawlpa, van le lei a bawlpa bek tham lo in ah a sung a pua a om teng khempeuh tungah thuneipa na sam ahi hi. Ka galte tam mahmah, mi tampi in kei hong langpan nainai uh hi. Pasian in amah huh lo ding mi tampi in hong ci uh hi ci-in ah Pasian kiangah a thungetna ahi hi. Hih Lai Siangtho a gelh laitakin ah David pen galtai ahi hi. A tapapa Absalom in ah thah dingin ah a zon laitak ahi hi. Jerusalem ah nuamtakin ah Pasian in a tokhom tungah a tuksak laitakin ah Pasian thupha a kicing David in na ngah in ah tua bangin nuamtakin ah a na om hithiat laitakin ah Pasian kidalna in na zang kha lo in ah ama theihna, ama pilna na masasak kha ahih manin ah gal kuan dingin ah amah na kuan kha lo a, amah kumpi sep ding na sem kha lo a, na tawlnga in ah tua bangin a om laitakin ah David in mawhna hong bawl kha hi. Tua bangin hong bawl ciangin ah Pasian in a tangthu i theihsa hi. Mi khat tungah, Bathsheba tungah hong khial a, tua ciangin ah a pasal tungah zong, Uriah tungah zong mawhna nei lopi in hong thatsak kha. Tua bangin om ciangin ah David tungah Pasian a lungkim lo ahihna pen Lai Siangtho ah i muhsa hi. Samuel nihna a lian 14 panin ah i sim to ciangin ah tua tangthu kimu hi. Tua bangin ah amah David in ah tua bangin a om laitakin ah, Pasian in ah thupha kua hangin na pia lo in ah a inn sungah tua amah bawl bangbang, khelhna na tungsak ahihna pen hih Lai Siangtho hun lai in ah thupiang ahi hi. David pen pil mahmah ahih manin ah a man pen, a mawhna bawl pen na sel thei hi. Kuaman na thei lo hi. Tua bangin ah Uriah a thah dingin zong kuaman na thei lo hi. Ahi hangin ah a man hih amah pilna tawh a sel sawm hangin na sel zo lo in ah hong kilangkhia veve hi. Tua bangin om in, om laitakin ah ama inn sungah zong Topa in ah David in ah a incip thute hangin ah samsiatna hong tungsak a, a tate lakah kithahna hong om in ah, thangtatna hong om kha ahi hi. Tua bangin hong om ciangin ah, Absalom in ah a tate khat bang zong hong that kha in ah tua bangin ah namsau ahi zongin ah sisan luanna naktakin amau inn sungah hong tung hi. Tua bangin om khit ciangin ah sawt lo in ah Absalom in ah a pa kumpiza pen laihkhiat ding pen hong sawm hi. Bang hang i cih ciangin ah, hiah Absalom in ah Amnon pen thah dingin ah, vai a hawm ding pen a pa kiangah a nget thu ahi hi. Thukham lui ah pen angkawmte zong kideng lum hi. Ahi hangin ah a pa zong hun khat lai na khial kha ahih manin ah, aman a tapa pa pen amah selcip bangbang a, ahi ding pen amah, a zatsa pang ding pen amah kingak lo, kingam lo ahihna zong khat thu om ahi hi. Tua hangin ah Absalom in ah a pa kiangah hih Amnon pen a gen ciangin ah a pa in ah na thudon lo a, tua bangin amau pa ta kikal ah kigalneihna zong liantakin hong om ahi hi. Tua bangin Absalom pen mipil ahih manin ah aman mi hong kaikhawm in ah upate hong vik khawm in ah tua bangin thu hong bawl ciangin ah David kumpi tokhom pen luah dingin a tapa pa hong kithawi ahi hi. Hong kithawi ciangin ah mi galkap 12,000 tawh, Samuel nihna a lian 15 pan i sim ciangin ah galkap 12,000 aman hong kaikhawm a, a pa pen tulai pa le khup, galkap thahatna tawh hong sawm ahi hi. Tua thu David in hong theih ciangin ah a nasem, inn sungah nasemte tawh, "Pai vo, ka tapa pa Absalom in galkap khawm in ah tua bangin om ahih manin ah i taikhiat loh phamawh ding hi. Tu-in ah i taikhiat kei leh ei hong phaman ding a, ei tek un hong that ding hi," ci-in ah tua bangin ah, Jerusalem panin ah a taikhiatna thu ahi hi. Tua thupiang pen hih hun lai-in ah thupiang ahi hi. Tua bangin ah amah, David pen taikhia in ah hong kibu ahi hi. Tua laitakin ah David in ah Pasian hoihna pen hong phawk thakin ah, Pasian tungah a kisiknate hong phawk thakin ah, Pasian tungah, Pasian lampinate khempeuh hong phawk thakin ah, hih la, hih kahtam, hih thungetna pen hong bawl thak ahi hi. Hun khat lai-in ah Jerusalem ah nuamtakin a tupa pen taikhia in a galmual Gethsemane mual ah kibu in ah om ahi hi. Tua panin ah Jerusalem a gal et ciangin ah a lungleng mahmah in ah Pasian glory, Pasian vangliatna hun khat lai-in a tangpa, Pasian minthanna a mupa, Pasian in kumpi tokhom ah a koihpa, nuamsa mahmah in ah amah uk sung zong Israel mite khangin ah gal a zo, a zosak ziahziah pa, kua pa in ah khatvei, aw, a mawhnate hong phawk kik in ah tua Jerusalem a gal et ciangin ah a lungleng mahmah hih la pen hong phuak ahi hi. Tua bangin a et ciangin ah khasia mahmah in ah hih Topa kiang hong gen a, "Topa aw, ka galte tam mahmah, mi tampi in kei hong langpang nai nai uh, nai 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 nai," ci ding a, nai nai ci ding a. Nai nai, nai nai, nai nai uh hi. Zai zai uh hi. Samuel nihna ah tua tangthu i sim to ciangin ah kimu hi. Tampi tak mah ahi hi. Galkap 12,000 bek hi lo, aman a mimuan a ukpih upa di tampite in zong amah na galgawl uh hi. David kumpi za Pasian in beisak ta hi ci ve tua lai-a. David pen Pasian in teel nawn lo hi. Absalom a tapapa tungah kinga ta hi. Pai un, amah pen i kumpipa hi ci-in ah pom ni ci-in ah tua bangin ah vai na hawm ta zen uh ei. Tua hangah mipite in zong, e, hi takpi ding hi. David pen mawhna bawlpa, mi hoih lopa, tu-in a kumpi hi thei nawn lo ding hi ci-in ah tua bangin ah mipite zong na deih lo hi ding dan ahi hi. A Lai Siangtho ah tua bangin na kigelh ahi hi. Tua hangin ah mipite in ah kumpi thakte in ah Absalom pen a kumpi dingin ah tua bangin a koih laitak ahih manin David pen a kha sia mahmah in ah tua bangin ah Pasian kiangah hong pulak hi. Pasian in amah huh lo ding mi tampi in hong ci uh hi ci ve. Tua i gen lian ah amah pen a kumpi za bei ta, Pasian in nusia ta hi ci-in ah hong gen uh hi. Ahi hangin ci ve, ahi hangin Pasian hong phawk kei ve man hi mun ah. Topa aw, nang pen ka kidalna lom, ka minthanna le ka lu hong pongpa na hi hi ci ve. Tua bang laitakin ah, haksatna a thuak laitakin ah, a hun paisate et ciangin ah Topa hong phawk in ah, ahi hangin mite in ci uh hi leh zong, Topa aw, nangmah hong mangngilh lo ka hi hi. Phawk thakna, phawk kikna hong nei ahihna pen hih Lai Siangtho ah amah mah in zong pulak hi. Ka kidalna lum, Pasian pen David a dingin a kidalna lum ahi dan. A neu in ah sang zong na kah lo ding a, galkap zong na tum lo a, a tuucinna Pasian in na nusia ngei lo a, sahangte, humpite gualzawhna na pia a, Israel mite in a kihtak mahmah Filistia-te mihat Goliath pen Pasian thahatna mah tawh na zosak a, naupang cikin ah sathau kinilhsak a, tua bangin ah amah a cing lo penpen, a mawl penpen, tuucing leltak pen kumpi in ah a koihna pen aman na phawk mahmah ahi hi. Israel-te nangawnin a zawh dingah a lamet lo Goliath a zo. Nang pen ka thahatna na hi, ka kidalna lum na hi ci-in ah a masa in hong gen a. Tua ciangin a nihna ah Pasian hihna hong pulak kik in, ka minthanna na hi hi ci ve. Kumpi tokhom tunga hong tusak Pasian nangmah na hi hi ci-in ah hong pulak a. Tua ciangin ah, amah om sungin ah khangto ahihna pen mu ahih manin ah, tuate khempeuh Topa nang ahi hi hong koih, nang hong makaih pen nang na hi hi ci-in ah Pasian hihna hong pulak kik hi ka hi hi. Ka lu hong phong ci ve maw. A lu phong. Tua ngiam tak panin ah a lu Topa in a phong to takpi a, David sathau a nilhnate pen aman na mangngilh lo in ah, tuate hong awk kikkik ahihna pen hiah a Lai Siangtho ah kimu hi. Tua teng khempeuh Topa na hihna hi hi, kei tawh kisai na hihna hi hi ci ve. Tua hangin amah pen khukdin in a kap zong hi kha ding hi. Nakpi takin Topa ka galsapa, amah in mual siangtho panin hong dawng hi ci-in ah kilhkik leuleu ahi hi. Tua bang laitakin a haksat tak in ah hun a zat laitakin ah Topa nang lo hong belh ding nei lo ka hi. Nang ka lungphongpa, ka bitna, ka na khempeuh nangmah na hi hi ci-in ah hong phawk in ah, khukdin in ah, nakpi takin ah ngen maimai hi lo, nakpi takin ah kap hi ding hi. Topa sam kik in ah Topa dawnna David in hih munah ngah hi ding ahi hi. Tua mah bangin ah Topa, nakpi takin Topa ka galsapa, amah in a mual siangtho panin hong dawng hi. Tua thupha pen amah in ah hua a galtaina na mu hi ding hi. Tua pen hong phawk kik thak ahih manin ah amah in ah lungnopna na ngah kik hi ding hi. Topa hopihna na za kik hi ding hi. Mite in kumpi za bei ta, hih kumpi hi nawn lo, thah cimit ding hi a cih laitakin ah Pasian in amah tawh kisai in ah a thuciamnate pen beisak lo ahihna pen aman hua dawnna a na ngah ahi ding hi. Tua mah bangin ah amah in ah lum in ah ci ve. 12000te thah ding in a zat laitakin ah amah Pasian in ah na dawng kik in ah na ompih kik ahih manin ah lum in ka im uh a, Topa in hong kem ahih manin ka tho kik hi. Keimah hong galbawl a hong um cih mi 10000 tampite ka kihta kei hi ci ve. David in ah maw, hih bangin ah gal ka tai hangin ah Pasian theih loh a na a piang khat zong om lo hi a cih a theihna zong hi a. Tua ahih manin ah kei pen Pasian in ah hong teel ahih mah bang Pasian thu loin leng tuan lo ding ka hi. Ka omna zong ihmu hithiat in ah ka om a, Pasian in zing zong nuamtakin hong thosak in. Mite a tul in ah hong sim uh hangin ah Pasian in kei gualzawhna favor hong pia ding hi ci-in ah pulak ka hi hi. Tua mah bangin tho in Topa, kei hong hon in. Ka Pasian, bang hang hiam cih leh ka galte khempeuh paang na sat gawp a, migilote ha na sutan hi ci. Hun paisa thute zong phawk kik in ah tua mah na pulak kik a, Topa kiang tho in, hong revive kik in cih nai ka tua pen. Ka kumpi za ka hih khialte ahi zongin ah hong revive kik in. Topa kisam ahihna pen hiah David in ah a phawkna thu ahi hi. Bang hang hiam i cih ciangin ah a kipat cil a panin ah tua zong ahi in ah a hong tung ding hun tia zong gualzawhna pen Topa nangmah hang ahi hi. Na mite tungah na thupha hong tung ta hen ci-in ah a zawnna thu Topa Lai Siangtho ah i mu ahi hi. Tuni-in ah hih Topa kidal nadingin ah David in ah hun khat in ah na zang hi, a khangno hun sung teng khempeuh. A hang kumpi hong hih ciangin ah nopna hangin ah amah in ah Topa tawm na mangngilh kha in ah tua bangin hong om a. Tua bangin hong laitakin ah Topa in ah David pen thuhilh in ah, a inn sungah ahi zong, ama nuntakna ahi zong haksatna na tungsak a. Ahi zongin ah David in ah kisik theihna, kiphawk theihna, Pasian ah kikutna hong neih manin ah Topa in nusia lo, Topa nangmah ka kidalna na hi, nangmah kei ka lungphongpa na hi ci-in ah a ki-ap ciangin ah Topa in thupha na pia kik a, a kikahna, a awte na za kik in ah Topa in thupha pia kik in. Absalom zong hong si a, David in ah tokhom hong luah kik ahihna pen hih Lai Siangtho ah kimu hi. Tuate sungah Topa in ah David a hilhna, a ta hilhna le David in ah Pasian a sapna Lai Siangtho pansan in tuni-in ah eite tawmcik i kikup theih thu ahi hi. Tuni-in ah nang le kei in zong David nuntakna tawh i nuntakna hun tua le hun khat lai-in ah Pasian vangliatna i muh hun zong om ding a, hun khat lai-in ah Pasian i taisat hun zong om kha ding a, hun khat lai-in ah Pasian i phawk kik hun zong om kha ding a, tuni-in ah nang le kei bang hun pen ah i om kha cih kithei tek ding hi hang. David bangin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah a tokhom hong tungsak laitak zong mi pawlkhat kiom ding hi. David bangin ah gal hong taisak, Pasian hong discipline laitak zong kiom kha ding hi. Ahih kei leh David bangin ah Pasian in hong restore kik zong kiom kha ding hi. Tuni-in na omna, i omna pen ei le ei kithei ding hi hang. I omna munmun ah tuni-in ah Pasian sam kik leng ci-in ah hong cial nuam ka hi hi. David pen tua lungkia in ah mangthang le pen ama ding suhna lianpi hi ding hi. Ahi hangin ah aman tua ah bei lo in ah Pasian na sam kik ahih manin Pasian in a kumpi tokhom pen na lingsak lo a, thupha na pia in ah a khang paisuak, leitung bei dong a a khang paisuak dingin ah Topa in na bawlsak ahihna Lai Siangtho ah i mu ahi hi. Tuni-in nang le kei in zong hih Lai Siangtho i simna panin Topa i kidalna ahih ding pen thupi mahmah ahi hi. Mihingte i kidalna ahih ding zong na thupi kha in teh, bangtan hiam mihingte zong dal thei mah in teh. Ahi zong tuate tungah a lian penpen Topa ahih tawntung ding pen tuni-in ah thupi mahmah ahi hi. Absalom in ah a kidalna pen Topa na hi lo a, mihingte na hi kha ahi hi. A galkap thaneihna khawng na hi kha hi. Tua in zong tawm thaneihna na pia mah ei. A pa zong na hawlkhiasak mah ei. Thuneihsa zong na pia ei. Kumpi ah zong tawmcik na ciam kha mah ei. Ahi zongin ah Pasian kihel lo ahih manin ah tua ah tukna, mangthanna tampi tak om ahihna pen kimu hi. A hoih lo a si zaw mah lai. Sipa ngai a zong si lo lai in ah Topa na koih ahi hi. Tuni in ah eite in ah hih Topa kidalna ahih ding pen thupi mahmah ahi hi. Tuni in ah nang kum bul a i din lai, February kal masa i din lai in ah kua a nang kidalna, kua a i kidalna, kua a i kidalna ding cih pen tuni in ah telsiam ni ci-in ah hong hanthawn nuam ka hi hi. Topa kidalna in a zangte pen lungkia ngei lo ding a, Topa in gualzawhna, haksatna sungah zong musak ding a, pia ding a, tua thute sinsak ding ahihna lian kimu ahi hi. Tua laitakin ah David bangin Gethsemane huan lamah tu in ah Jerusalem gal et in ah a kapkap zong kiom kha ding a, pawlkhat khatte Jerusalem sung mahmah Topa tawh kipawl zong kiom kha ding a, i omna munmun eite in kithei ding hi hang. Tua ahih manin tuni in Pasian eite kidalna lumpi hong hih nadingin tuni in eite i ki-ap thak, i kipiak thak, tua pen ah i sam mahmah ahihna pen hiah i Lai Siangtho in ah hong sinsak ahi hi. Topa kidalna, ka multum le, na multum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi, ci-in ah la zong i sa uh a, tua mah bangin tuni in ah eite in ah suakta takin i sak mah bangin a taktakin zong practical in i nuntakna ah Topa pen i kidalna ahi tawntung ding i kideihsak a, mihingte thute hi lo in ah Topa thu ah tuni in ah Topa in gualzawhna hong pia ding ahih mah bangin i vek un ah Topa in hih i zak uh thute hi zong in ah David tangthu pen eite adingin Topa in hong hilhna hi a, David pen amah hun lai in ah a muh theih zong om kha lo mai thei ahi a, tuni in ah eite in ah hih amaute tangthu panin zong ei le ei kibultawm thei in ah tua bangin hun hong pia thei lai, kibawl hoih theihna ding hun hong pia thei lai, hun hong ngahsak thei laite bang limtakin i ngaihsun ding a, tuate ah hampha hi. Tuni in ah kibawl khak ding om leh kibawl khak ni. Tuni in ah kipuahphat ding om leh kipuahphat ni. Hanciam semsem ding om leh zong hanciam semsem ni ci-in ah i kicial nuam a, Topa in i vek un thupha hong pia hen la. Topa David in ah a khiat laitak nangawn in ah tai in om hangin Topa a phawk kik mah bangin eite zong Topa a phawk kinken zo ding, i kidalna hi takpi zo dingin Topa in a ngaikhia mi ahi zong kei a gen panin i vek un a khatin thupha hong pia ta hen. Hong cikin i gen thei tua teng ahi a, i gen khial om leh Topa in mawhmaina hong pia hen la, i gen sunte sathau nilhsakin eite a ding nuntakna cingtak hong suaksak ta hen. Lungdam ing ei.